Nogo kwrwi bazar hatio thangsini nokni thapani hor bachawi nai jelai jelai khe khamwi nai thapla chawi thangkha khungnwi nok. Koktwma wngkha Korbuk sub division bai khopjaknai Rotonmoni kamini bukhuk Gopirani Tripurani nok khungnwi dasa tongmani bebakno hor bai baksa khamwi nai thapla chawi thangkha. Patimung patikha tini cha salni horni 8ta tamani hai jorao nokni borok hati khainani thangsini nokni thapani hor bachawi nai bebak nok nukhung khamwi thapla chabai thangkha. Tei nokni manwi khwnwi, rang, puisa tei borokni bebak documents rokbo khamwi thapla chakha. Tabok borokni o nok khungnwi khamjagwi nai belaino kha bai kaplaijak nukhungni borok. Nai naidi o mangpili no bo bahai khe jelai jelai khe khamwi nai thapla chakha khungnwi nok. Rotonmoni parani ekdom tini 8 tarik, 3 mas 2025. Amo pura naidi, kono rom mungsa join kwrwi. Thapani hor bwchagwi nuk khai thangkha. Aboni bagwi se kisa bono taratari kisa help kisa khlaiya khlai. Amo kono boni kagaj potro mungsa kwrwi. Aboni bagwi se tini 8 tarik 3 mas 2025. Aro hinkhe nuk khungnwi kagaj potro pura khampaijak. Ekdom naidi. Hor hinkhe blak blak chwng thangkha. O nogo hinkhe pura puri mai hoite, rang hoite, kagaj potro hinkhe document hoite pura. Aboni bagwi je ja mansa ja chuksa bono kisa help khlaina nangnai. Ayang naidi hor brak brak tabuk hinkhe ang emon jar tabuk koita bajikha. Tao total bajikha 8:30 rok. Nokphangni, nokphang hinkhe bazar thang tongjak. Nokphang bo siya. Aboni bagwi se nokphang hinkhe mungsa siya. Bazar thangjak thapani hor chwngwi. Parani borok bo tongo, bobo hotar khe simaya. Ayang pura parani borok bo tongo. Jani jan dogan thangpaijak. Obo se. Ayang khe parani borok pura tongo. Boro chera khai saram brek thangja, abo bo mahinai nungni thapani hor sagwi nuk thangta pura se kagaj poita kwrwi, oise pura mani khuni bwkrwi kha tauga. Ang bagwi sa non onur khaijaga. Mahabo kwrwi tao, ani jaga pura ni naidi. Tao nuskom se tongma wasa mahabo kwrwi tao ni thaji tao. Hingke dara ni pura puri kagaj potra pura puri mungsa maraliya. Hingke dara no. Pura mungsa kwrwi. Hingke dara no mane nuk khamni no sigode siya. Siya ang dogan thangjak. Dogan thangjak, jao dogan thangjak, sakongo. Ni nuk khalang jam ni khaile phese kwrwi kha wasa, o phone ke thapai ha. Hingke sir, chwng nogo kwrwi dogan thangpaiya sir, thangwi. Ani bwsani nima keha sanwi. Mra bukhunwi aro musu keha tongo. 1.5 bosor sir bono ang buphabo, hingke bini watang jago ang bo bolong thajak, hingke ang bo mui twlangkhe ang dogan ma thangla sir, buphabo hingke bini warnani thangla. O somoi darigo cherok bukhunwi ho thapago muchunglai mini sir abo bo bwsagwi khambo sir. Document tukument maha maroliya cherokni school certificate, hingke o birth certificate, o khe school abo dress, hingke boi toi rok khai tang paila sir. Nokhai chini thai ya khai kung thai rok khai thang paila sir maha chikri kha ne bini bo. Bai kaha gamsa kaha ni ani boi so ni bwskango ni moni bo kwrwi ni moni bo khai thang paila sir o kwrwi keha ni bo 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 ni mo bagwi trugo hingke mo khai bo school ni phaiyo ai bo tungla sir hingke maha bo sikri ka ni ka sa ho twi jong ni nai ki thapani ho bwsagwi khango sir. Era karma rok kwrwi de? Current rok kuno chwng kwrwi, chini warrant bo kwrwi, holine bo kwrwi sir. Ono mane bwswkni time rogo khang khna? Chati bai se tongo. 6ta ni somoi rogo khang khna. Chwng kwrwi abo ration ni kwrasi bai se chwng tongo sir. O khamphu dargo nau siriliya phli no? Siriliya dogan. Nau boro thangpaijak? Dogan. Bo dogan ma thang. Ang se o dogan se khna ba nuk khang are hinge. Phai no line kutung na kwswk kwrwi kha. Sanai khe sobo sano no? Sonno bole. Sanai khe obo sonai pha sakong wano phone khlai o obo sirjo manni ar gat. Agla o da ni nuk khang pa are sakong wa khlai. Oi mak bo break khan dele ba nai khlai se o khampai thang nuk lai. Phaini ba kwswk kwrwi kha pura duk e man se nei besna tesna pura to mai to mui to pura kwrwi to ni jen se sa. Hingke lukuron thani twmaro sanam chulai mane twmaro nang ebna kisa sara de. Mane Ani ani de call lagdo na. Ide application.